الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير المؤمنين وإمام المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вайна ма-хаъара, нохчийн къоман зударийн де ду аьлла билгалдина де ду вайн паччахьо таханлера де, иштта нохчийн къоман зударий хастош, базбеш, церан сий деш, тӀалам беш, тӀаккха церан дог хьостуш аьлла, вай паччахьо иштта омра а дина, тӀаккха хӀара де билгал а дина, вай нохчий къаьсттина хила долуш долчу къомехьа хила болуш болу зударий декъал беш, иштта де ду аьлла билгал дина, цундела хӀокху денца вай массара, вай наной, вай йижарий, вай хӀусамнаной, вай йоӀарий берриге а иштта Делан дуьхьа церан дахар а, кхиам а, церан могушалла а Деле еха а йоьхуш, уьш ирсе бар Деле деха а доьхуш, вай Дала мукъалахь, вайгара уьш декъал боккху, Дала декъал бойла уьш. Дала ирс, аьтто хилийтойла церан. ТӀаккха цунна хьокъехь цхьа кӀеззиг вай пайхамар аьлларг хьахош хьехам бийр бу вай. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خير النساء», зударех уггаре а гӀоле ерг, диканиг мила ю? Зударех уггаре а гӀоле ерг «امرأة», зуда ю хьуна, «إذا نظرت إليها سرتك، وإذا أمرتها أطاعتك، وإذا غبت عنها حفظتك في نفسها ومالك». Зударех уггаре гӀоле ерг, диканиг ю хьуна, хьо шега хьаьжча, хьо воккхаве йолу зуда. Хьан самукъа долуш, хьо воккхавеш, хьуна хазахетар хуьлуьйтуш хила йолуш йолу зуда, иза ю хьуна, иза ю хьуна аьлла, уггаре диканиг. И бохург хӀун ду? ТӀаккха шен дегӀаца оьзда йолуш, цӀена лелаш, тӀаккха шен гӀиллакхаш хаза долуш, эсала йолуш бохуш дерг ду иза. Ахь шега омра дича, ахь шега цхьа хӀума де аьлча, ахь бохучун муьтӀахь йолуш, ахь бохург деш хила йолуш йолу зуда. Хьо къайлаваьлча, масала, хьо балха вахча я хьо гена махка вахча, шен дегӀ лардина хила йолуш йолу зуда ю хьуна. Лардина хила йолуш йолу зуда ю, шен дегӀ а хьан дехний. Хьан дехний, хьан ахча лардеш, хьан дехний лардеш, тӀаккха шен дегӀ лардеш, иштта ларъелла хила йолуш йолу зуда, и ю хьуна зударех уггаре диканиг а, уггаре гӀоле ерг а аьлла вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайна ма-хаъара, зударий вай хьахийча, зударий де ду аьлла вай билгалдича, вайна массарна а хаьа, вай массерийн нана мила ю? Хьава ю-кх. Дуьххьара Дала кхоьллина хила долуш долу адам, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хӀусамнана Хьава кхоьллина-кх Дала. ТӀаккха цуьнах адам цаьршиннах деба а дебба, вай, тӀаккха массерийн нана Хьава ю-кх. Иштта дех-ненах хьадаьлла адам ду-кх вай. Цул тӀаьхьа вай зударий Дала ялсаманица кхаъ баьккхина зударий билгалбина, церах цхьаъ ю Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ФирӀавн балех хьалхаваьккхина хила йолуш йолу зуда ю-кх. Мила ю иза? Асият ю-кх. Асият ФирӀавн хӀусамнана хилла. Цу ПирӀовно хӀун деш хилла? Жуьгтийн къоман дуьнен чу делла хилла долуш долу божабер цу ПирӀовно дуьсуш хилла-кх, дуьнен чу ма деллина. И дуьнен чу делла аьлла хаа ма хиънехьа, и кӀант вуьйш хилла ФирӀовно. ХӀунда? Дера хилла, пхенаршка хьош хилла болуш болчу наха хаам бина хилла цуьнга: «ХӀай ПирӀовн, хьан паччахьалла дӀадалар хир ду хьуна, жуьгтех дуьнен чу ваьлла хилла волуш волу кӀант бахьана хир ду хьан паччахьалла дӀадалар», – аьлла. Иштта и хаам бина хилла-кх ПирӀовне. ТӀаккха цо дуьнен чу мел делла хилла долуш долу бер дуьйш хилла тӀаккха жуьгтийн. ТӀаккха Муса-пайхамар дуьнен чу ваьлла, жуьгтийн къомах. Муса-пайхамар дуьнен чу ваьлча, цунна нанас цаьрга и шен бер ца дейта, дечиг тускар чу а диллина, и Муса цу чу а виллина, Нил олуш хилла долуш долу и хи Мисрехь охьадогӀуш ду-кх иза. Эцу хи чу виллина-кх тӀаккха. Цаьрга-м вайтар вац, Дала динарг хир ду-кх хӀокхунах аьлла, цу хи чу дӀахецна-кх цо. ТӀаккха эцу хино хьуш ПирӀовн гӀала йолчче хьавалийна тӀаккха иза. ТӀаккха и ПирӀовн гӀала йолчче хьакхаьччу хенахь, эцу ламех, ламаш болччуьнгахула иштта кечйина хилла-кх цара и гӀала хин, хи тӀе а кхочуш. ТӀаккха эцу хин йистехь хиъна Ӏаш хилла йолуш йолу Асиятана гина-кх тӀаккха и тускар. ПирӀовн хӀусамнана ма ю иза. ТӀаккха Асият тӀе а яхана, цо и тускар хьаэцна, дӀахьаьжча, чохь кӀант хилла-кх. И кӀант Дала шена хьаваийтина ву бохуша, дукха чӀогӀа хьоме лелош хилла цо иза. Иштта ФирӀовн и мичара ву ца хаьа, и хӀун ду ца хаьа, и вен веза бохуш ФирӀовнас кхоьруш волу шен. Асиятас ца вейтина-кх иза тӀаккха. ХӀара хи чуьра хьавеана ву, хӀара Дала хьаваийтина ву шена. ХӀара шена Дала дина совгӀат ду бохуша, иштта шен куьйга Ӏуналлий кӀелахь Муса кхиийна цо тӀаккха. Муса мила ву? Муса Дала мел бахкийтина хилла болуш болу пайхамаршна юкъахьа, уггаре базбина хилла болуш болу пайхамарш хилла пхиъ пайхамар. Улул-Ӏазми минар-русул аьлла, Дала Къуръан чохь билгал а бина, Дала сийлахь бина хилла болуш болу пайхамарш хилла-кх уьш. Церах дуьххьарлерниг Нухь-пайхамар ву, тӀаккха ИбрахӀим ву, тӀаккха Муса ву, тӀаккха Ӏийса ву. Царна юкъахь Дала уггаре вазвина вай пайхамар Мухьаммад элча а ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта и пхи пайхамар Дала беза а, сийлахь а бахкийтина хилла болуш болчу пайхамарех бу. ТӀаккха и Муса Асиятас вен ца воьдуш, хьала кхиа вайтар бахьана долуш юха и бусулба дин цо кхайкха а дина, иймане еана Асият, Дала ялсаманица кхаъ баьккхина-кх цунна. Цо и Муса, Ӏалайхиссалам, кӀелхьарваккхар бахьана долуш. Иштта вайна ма-хаъара, Марьям ю, Марьям Ӏийса-пайхамар нана ю. ТӀаккха ялсамани чохь хилла болуш болу хьурул-Ӏийн мехкарий эла ю. Дала шен хьокъехь Сурату Марьям аьлла, сурат доссийна, сийлахь хилла долчу Къуръан чохь Марьям юьйцуш, Ӏийса-пайхамар дуьнен чу валар дуьйцуш, Ӏалайхиссалам, иштта тӀаккха езйина авлияашах ю аьлла билгалйина хилла-кх Марьям. Делан гергарчу нахах, авлияах ю Марьям аьлла, иштта билгалйина ю. Вайна ма-хаъара, ХӀаджар, ИсмаӀил-пайхамар нана, Ӏалайхиссалам, Маккахь, сийдолу Маккахь, ХӀаджар, ИсмаӀил Ӏаддадитина ИбрахӀим шен Далла гӀуллакх дан дӀаваханчу хенахь, эцу меттахь и ИсмаӀил, хьовсанаш, цхьа а инсан дегӀ доцуш, орцахвала да а воцуш, эцу тӀулгаш юкъахь, ТӀаккха ИсмаӀал Ӏадда а витина, цунна нана ХӀажар Ӏадда а йитина, хӀун до? ИбрахӀим дӀавоьду-кх, Ӏалайхиссалам. Оцу меттехь хи доцуш, хьагбелла уьш бисинчу хенахь, ХӀажара Сафа-Марват боху шиъ лам хилла цигахь генахь. И хи лоьхуш, Сафа лам тӀе хьалайолуш, дӀай-схьай хьожий хи хир дац те, ИбрахӀим вогӀур вац те хи дохьуш бохуш, иштта сатуьйсуш хи лоьхуша, Сафа-Марват. ВорхӀазза дӀай-схьай едда-кх иза тӀаккха. Вай лайш мел генахь бу и ши лам. Хьаьжин цӀа ваханчунна хуур ду Сафа-Марват, тӀаккха и ши лам. Эцу ворхӀазза дӀай-схьай едда-кх иза. ДӀайодуш, юхане схьайодуш. ДӀайодуш, схьайодуш. ТӀаккха эццул гатделлачу хенахь, эцу дохделлачу дуьнен чохь, эццул йовха эцу гӀамар тӀехь Ӏуьллуш хилла волуш волу ИсмаӀал, хьагаллийна леш волу ИсмаӀалана, Ӏалайхиссалам, тӀаккха хӀун до Дала? Замзам хи хьаладолуьйту-кх тӀаккха эцу меттехь. Замзам хи хьала а долуьйтий, эцу меттехь ХӀажар и дукха шийла, и дукха исбаьхьа хьаладолуш и хи, эцу латта бухалар. ТӀаккха ХӀажар тӀаккха тӀекхета тӀаккха: «Замзам, Замзам», – олу цо. Цуьнан маьӀна дича: «Саца, саца» бохург ду иза. «Тоьар ду, тоьар ду». ТӀаккха иштта и Замзам хи хьаладолуьйту Дала. ТӀаккха и Замзам вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамар цу хьокъехь аьлла, и Замзам хи мелчунна, и шен дагахь ният дина и мелчу хӀуманна Дала доӀанна жоп луш ду шуна аьлла-кх. Масала, ахь цхьа хӀума дага а лаьцна, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла, ахь и Замзам хи малахь, Дала и хьан дагахь дерг кхочушдеш, цу доӀанна Дала жоп луш, эццул чӀогӀа даздина хи ду-кх иза. Ахь хьайна могушалла йоьхуш, хӀай везан Дела, хӀокху цамгарх цӀанве ахь со, тове ахь со аьлла, ахь бисмилла даьккхина и Замзам мели-кх, Дала цу доӀанна жоп делла, эцу цамгарх цӀанвеш, эццул чӀогӀа Дала даздина, дарбане дина хи ду иза. И Замзам далийтина. Эцу дийцарх вайн гуш дерг хӀун ду? Цу ХӀажара шен ненехь болуш болу къинхетам, нена шен берехь болуш болу къинхетам гучубаьлла-кх цигахь. Шен беран хи лохуш эццул гатделла, бӀарзделла, халчу хӀоьттина дӀай-схьай идина хилла йолуш йолу ХӀажар. Вай лайш, вай эзар, эзар, эзарнашкахь хилла долуш долу элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаж дехка цига баьхкинчу хенахь, церан хьажалла кхочуш хуьлуш ма дац? Сафа, Марват, эц и тӀаваф, и Ӏумрат кхочуш хуьлуш ма дац, тӀаккха эцу шина ломанна ворхӀазза дӀай-схьай ца вахча. Дуьххьара ХӀажар цига дӀай-схьай яхар бахьана долуш, эцу шина ломан хи лохуш и дӀай-схьай яхар бахьана долуш, вай элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай элчано тӀаккха хьаж дихкина, иштта Сафа-Марват эцу шина ломан юккъехула дӀай-схьай лелаша, хьаж балхах болх бина-кх веза хилла волчу АллахӀ Дала цуьнах. Эццул тӀаккха бусулба динехь, Далла гергахь, бусулба дин онда дакъа лоцуш ду тӀаккха зударий чкъор. Вайна ма-хаъара, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нана Аминат хилла. Вай элча вина нана. И кхаьбна нана Хьалимат хилла. Цуьнан хӀусамнана Хадижат хилла, Ӏаишат хилла, Сафият хилла, иштта хӀусамнаной хилла цуьнан. Уьш вай наной бу, элчан хӀусамнаной, уьш вай наной бу. Цундела Ӏаишат мел жима ю, Абу-Бакр Сиддикъ йоӀ. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, тӀаккха Хаттаб воӀ Ӏумар, амирул муъминин, муъминнех паччахь волуш волу, хан воккха волуш волу Ӏумарса, тӀаккха Ӏаишатан тӀекхаьччу хенахьа: «Я умми, я уммал муъминин, хӀай муъминнех нана», олий цӀе йоккхуш хилла-кх, хьажахь. Эццул воккха волуш волу, тӀаккха бусулбанех паччахь волу Ӏумарса, жима йолуш йолу Ӏаишатаха, хӀай шен нана олий, иштта элчан асхьабаша тӀаккха лерамца лелош хилла, лерам беш хилла, тӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана. Цундела вай массерий наной бу уьш. Иштта вай элчан йоӀ ФатӀимат, Дала ялсаман чохьа хьурул Ӏийн, мехкарий эла ю аьлла, билгалйина хилла йолуш йолу ФатӀимату Захра, тӀаккха Дала Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ хилар бахьана долуш, иштта езйина, сийлахь йина, тӀаккха ФатӀиматах, ФатӀимато вина Хьасайн, Хьусайн, ши кӀант. Иштта цераха къурайши тайпа элчан цӀий тӀаккха даьржина хӀокху дуьнен чохь. Цундела къурайши тайпан элчан цӀийнан нах вай Нохчийчохь хилар, кху чу уьш кхачар, иза вайн йоккха сийлалла ю, доккха дазалла ду. Иштта вайна хаа лууш дерг хӀокху къамелехь хӀун ду, вай зударий хьехабарха, зударий уггаре хьалха шайн Делаца йолуш йолу юкъаметтиг нисъян еза цара. Дала бохург дан деза. Дала бохучунна тӀехь нисбала беза уьш, тӀаккха бен декъала хир бац я зударий, я тегарий, хӀунда аьлча вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ПетӀмате аьлларг хууш ду-кх вай: «ХӀай ПетӀмат, ахь цхьа хӀума лачкъаяхь, ахь цхьа хӀума лачкъийнехь, хьан куьг хадор ма дара ша, Дала хьан куьг хададойтур ма дара шега», аьлла-кх. Хьо шариӀатах кӀелхьаръяккха хӀума ма дац хьуна. Хьовсал шу. Эццул Делан дин дазонаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лардойтуш хилла-кх цо. Хьо кӀелхьаръяккха хӀума дац хьуна хӀокху дуьнен чохь, ахь Делан перзаш кхочуш ца дахь, жоьжахатица кхерам бу хьуна аьлла, шен доьзал элчан йоӀ яра аьлла, и паргӀатъяьлла я кӀелхьаръер йолуш агӀо яц цигахь, бусулба дин лела ца дахь. Бусулба динехь ца хилахь. Хьажал, цундела Дала и духар, тӀедохар зударшна перз дина тӀедиллина ду-кх, перз ду-кх иза. Делан омра ма ду иза. Иза ахьа а ца боху, и аса а ца боху. Уггаре хьалха и зуда кхоьллина хилла волуш волу, и кхиийна хилла волуш волу, и кхобуш хилла волчу АллахӀ Дала боху цуьнга приказывать деш, приказ луш цуьнга: «Хьайна тӀе духар дохалахь, хьайн дегӀ хьулделахь», Делан омра ду иза. Вайна моьтту: «ХӀан, Делахь, атталлийна иштта мегаш ма ду и дӀасай». Дац дера-кх, дац дера-кх. Оцу духарх уггаре хьалха Далла хьалха жоп дала деза, къематдийнахь хала хир ду-кх цунна, Делан омра кхочуш ца дар бахьана долуш. Цундела духарца нисбала беза. Шен тохкуш йолу цӀерашца а нисбала беза уьш. Уггаре еза, сийлахь хилла йолуш йолу цӀераш тахка еза. ТӀаккха Хьава, вай нана ю-кх. Хьава, Асият, Марьям, Аминат, Хьалимат, Хадижат, Ӏаишат, ФатӀимат, Рукъия, Умму Кулсум. ТӀаккха иштта вай нохчийн цӀераш ма ю, бусулба динехь мегаш йолуш, хастаме йолуш, лараме йолуш, тӀаккха Малик аьлча, малайках тарйина. Малайкаш олу-кх вай Дала кхоьллина хилла долуш долу, уггаре сийлахь, бӀаьрга негӀар тухучу заманна Далла Ӏеса ца хуьлуш малайкаш ду-кх уьш. Церан цӀарах тарйина, тиллина ма юй и цӀе. Хеда, вай устаза нана хилла-кх иза, Илсхан-Юьртара Хьажин нана хилла-кх иза, баба Хеда. ТӀаккха Жовхар, сийлахь, бриллиант тӀулгах цӀе ю-кх иза, Жовхар бохуш дерг. И цӀе туьллу-кх вай зударшна. Маржан. Маржан бохург хӀун ду? Уггаре оцу хи чуьра, уггаре кӀоргера хьалабоккхуш хилла болуш болу, жемчуг бохуш болу, уггар сийлахь, механа беза болу тӀулг бу-кх иза. Бриллиант санна. ТӀаккха иштта йолуш йолу цӀераш: Ийман, Аймани, Марх, марх бохург хӀун ду? Вай кхобуш болу перз мархий бутт бу-кх иза. ТӀаккха Макка, сийлахь хилла йолуш йолу, хьаьжин цӀа долуш йолу Макка. Цуьнах хьаяьккхина тиллина ю и цӀе. Медни, тӀаккха пайхамар дӀавоьллина хилла йолуш йолу Мединат. Иштта Асма, Жаннат, ялсаманийн цӀе ю, Фирдовс, ялсаманийн цӀе ю, Райян, ялсаманийн цӀе ю, Саламат, ялсаманийн цӀе ю, Муъминат, ХӀаджар, ИсмаӀал-пайхамаран ненан цӀе ю. Иштта хилла йолуш йолу еза сийлахь, Далла гергахь еза хилла йолуш йолу цӀераш тахка еза. Вай хӀун до хӀо, цхьаболчара хӀун до? Шайн йоӀ дуьнен чу ма еллехь, царна, хӀан, цхьа гуттар а чӀогӀа шайна хьоме, шайна хаза хилла йолуш йолу и цӀераш зударшка а тохкуьйтуш лела вай нах. Наташа олий цӀе туьллу. Света олий цӀе туьллу. Цхьа Европера хьавеана цхьа накъост вара, цо шен кӀантана Джордж аьлла цӀе тиллина бахара. Хьажа, хӀун дан тохкуш ю церан керстанех, хӀун ю, мичара евлла, цхьа а маьӀна доцуш йолу цӀераш муха тохкур ю? И санна хилла йолуш йолу цӀераш нийса цӀераш яц уьш. Цундела шен дуьнен чу ваьлла хилла волуш волу доьзалхочун имаме хаьттина, къединега хаьттина, дешна стаге хаьттина. Иштта Далла гергахь кхана догӀу долчу къематдийнахь а, тахана дуьнен чохь и стаг юьхьӀаьржа хӀуттур воцуш хилла йолуш йолу цӀе тилла еза. Мухьаммад, Ахьмад, Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман, я пайхамарийн цӀераш, я пайхамаран хӀусамнанойн цӀераш билгалйина хилла йолуш йолу. Иштта Далла гергахьа вай дахарехь, массо а хӀуманна тӀехь, уггар цхьа вайна кӀезиг хеташ, жима хеташ долу хӀуманна тӀехь вай нисдала дезаш ду. ТӀаккха тӀаьххьара хӀара хьадис а деш, ламаз дӀадоьхку вай, вай пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا صلت المرأة خمسها», зудчо шен пхиъ перз ламаз дахь, «وصامت شهرها», шена тӀебиллина мархин бутт кхабахь, «وحفظت فرجها», шен бехке меттиг ларъяхь, «وأطاعت زوجها», шен цӀийнан дена муьтӀахь хилахь, «قيل لها», цуьнга эр ду хьуна олучо. И санна хилла йолуш йолу зудчо, зудчуьнга эр ду хьуна: «ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت». Хьайна лууш йолу ялсаманин неӀарехула чоьхьа яла хьо, эр ду боху цуьнга. Хьажа, хала хӀума дуй цо дан дезаш дерг? Пхиъ перз ламаз, мархин бутт, шен бехке меттиг ларъеш дегӀ хьулдар, шен цӀийнан дена муьтӀахь хилар, эр ду боху цуьнга, ялсамане, бархӀ ялсамане неӀарехула, хьайна лууш йолчу неӀаре чу гӀо хьо аьлла, эр ду боху цуьнга кхана догӀу долуш къематдийнахь. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ялсамане хьеший дойла вай, тӀаккха вай наной, вай хӀусамнаной, вай йижарий, тӀаккха вайна дукхабезачаьрца цхьаьна Дала тахана хӀокху шен хӀусамехь, шен маьждигехь цхьаьна тохаре терра, АллахӀ Дала шен хаза хилла йолуш йолу Пирдовс ялсамани чохь цхьаьна тохийла вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.